Merhaba herkese. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz bugün kargo yapıyoruz. Ne zamandır size video atamadık. Havalar çok soğuk olduğu için artık haftada bir gün yapabiliyoruz. Zaten sabah çıktığımda da 1 dereceyi gösteriyordu. Şu anda da herhalde 7-8 derece vardır. Bayağı soğuk. Bir kahve içtik. Kendimize geldik. Kozalak şuruplarımızı süsledik. Onları size göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Böyle şeker şeker şeyler yaptık onlara. Artık birazcık daha kendimizi geliştirmeye başladık. Şöyle bakın. Güzel güzel kozalak şuruplarımız. Ne kadar güzel görünüyorlar. İnşallah giden herkese şifa olsun dileriz ki. Kozalak şuruplarımız bu kış gerçekten çok etkili oldu. Özellikle çocuklar için. Anneler o kadar memnun kaldılar ki sürekli mesaj atıyorlar. Çok memnun kaldık. İşte çocuklarımızın öksürükleri geçti. Gece öksürmeleri kalmadı. O kadar mutlu oluyoruz ki biz verdiğimiz emeklerin boşa çıkmadığını görmek gerçekten çok güzel bir şey. Şimdi onları birazcık daha süsleyip püslemeye karar verdik. Tabi zaman geçtikçe artık birazcık daha görsele de önem verelim dedik. Çünkü malum biraz daha kendimizi toparladıkça, birazcık daha para kazanmaya başladıkça bir şeyler yapmak istiyoruz biz de. Daha güzel görsel olarak bir şeyler yapmak istiyoruz. İlk sene çünkü daha yeni başlamıştık. Evet. Kazancımız yoktu. Giderimiz çoktu. Hep cepten yedik. Şimdi Allah'a çok şükür birazcık artık para kazanmaya başladıkça bir şeyler yapıyoruz. Siz de eğer öksürüğünüz, gece geçmeyen öksürükleriniz varsa, bağışıklık sisteminizi güçlendirmek istiyorsanız bizim dağlardan topladığımız bu harika kozalakları biliyorsunuz tertemiz bir şekilde kaynatarak cam şişelere koyuyoruz. Ve bu şekilde vakumlanıyor. Bebekler bile kullanabiliyorlar. Buzdolabında saklıyoruz. Biz onlar için şimdi kart bastırdık. Onunla ilgili de kartlarımız gelecek, bekliyoruz. Bize bir firma destek oldu. Onları da size tanıtımını yapacağım. Çok teşekkür ediyoruz şimdiden onlara. Onların da adresi belli olunca size göstereceğiz, söyleyeceğiz. Böyle bunu kullanma şeklini sabah akşam 2 yemek kaşığı düzenli olarak biz öneriyoruz. Açtıktan sonra da mutlaka buzdolabında saklamanız gerekiyor. Kullanım süresi de buzdolabında 2-3 ay diyoruz. Çünkü bunu zaten düzenli kullandığınız zaman 1 ayda falan bitiyor değil mi Nevoş'um? Evet. Yani 1 ayda bitmiş olması gerekiyor. Yani bunu şöyle kullanacaksınız. Hani hasta olmak zorunda değilsiniz. Mesela sigara içenleriniz varsa aranızda, sigara içenler bir kür mutlaka bunu kullanmalı. Çünkü akciğerleri tamamen temizlediği için çok rahat bir şekilde nefes almış olacaksınız. Ve sigaranın hani oluşturduğu o iğrenç şeyleri de temizlemiş olacaksınız. Bir kür mutlaka bunu kullanmanız lazım. Bir kür zaten bir 15 gün 1 ay falan gidiyor değil mi? Öyle olması lazım. 2'şer kaşık. Hadi kısalım da 1 ay. Evet 1 ayda bitiyor. Hani ara ara kullanayım derseniz de yani 2-3 ayda mutlaka tüketmeniz gerekiyor. Biz bu şekilde şimdi kargolarımızı yapacağız. Dünyanın her yerine de gönderiyoruz. Shopier linkimizden ulaşabilirsiniz. Aman da aman. Bu arada tarhanalarımıza bayılmışlar. Diyorlar ki tarhana içmeyen çocuklarımız bile tarhana. Siz nasıl yapıyorsunuz bu tarhana? Bu tarhana nasıl bu kadar tatlı? Nasıl lezzetli? Ben de aynı şeyi söylüyorum. İşte budur yani. Evet. Ay ne tatlılar. Çok şeker oldu. Kız baksana. Çok kalp yap bakayım. Evet şimdi bu siparişimiz kime gidecekmiş? Kendileri bir kozalak bir de tarhana istemiş. Böyle ciciş paketlere koyuyoruz artık. Bunları yaparken biz de eğleniyoruz. Necmettin Bey istemiş bunu. İnşallah şifa olsun. Hepsine, ismini saymadıklarımızın hepsine inşallah tek tek şifa olsun kozalak şurubumuz. Tarhanamızı da bayağı yaptık. Zaten bunları yaparken biliyorsunuz yazın çok emek verdik. Aşkla, sevgiyle, eğlenerek, coşarak, evet, koşarak, sabahlayarak gerekirse değil mi? Aynen. Bir tarhana yapalım da akşam içelim ya. Şunun güzelliğine bak. Of bebeğim çok güzel görünüyorsun. Sen bize iyi geleceksin.
Turşularımız da burada sizi bekliyor. Valla birer birer alın turşuları. Çünkü şimdi turşuluklarımız artık tam yeme zamanı. Probiyotik, biliyorsunuz biz bunları böyle mis gibi yaptık. Kendi sirkelerimizden kendi fermentasyon ettiğimiz sirkelerimizden yaptık. Ve kütür kütür çok güzel. Şimdi biz menemenliklerimizi yapmıştık biliyorsunuz. Onları küçük kavanozlara koyduk. Onlar bitti. Yani çok az kaldı. Şimdi büyükleri listeye koyacağız. Bunları böyle dolu dolu yiyebilirsiniz. İçerisinde çok bol miktarda zeytinyağı olduğu için ona göre hani fiyatlarını koymak durumunda kaldık. Bak bu küçük belli oluyor zaten. Aynen, yağına bakın, hani zeytinyağı çok bol miktarda var. Öyle hiçbir şekilde kısmadık. Bol bol zeytinyağıyla menemenlik soslarımız çok lezzetli. Zaten alanlar bayılıyorlar. Onun dışında ne var başka? Neyimiz var? Ürünümüz çok. Ürünümüz çok. Şöyle alalım. Bunlar Meşhur zaten soslarımız olay var. oldu yani. Bunları alanlar Şöyle çıldırmış durumdalar. Diyorlar ki nasıl bir şey yani, bu nasıl bu kadar lezzetli, nasıl güzel. Bir de şunlar. Bunlar yani müthiş. Ya alanları böyle o kadar çok güzel övüyorlar. Övdükleri için biz de çok mutlu oluyoruz. O jelipan yani jalapeno Türk iş söylüyorum ya. Jalapeno turşuları da hiç ilaç olmadan direkt bahçemizden topladığımız, kendi yetiştirdiğimiz ürünler. Ondan dolayı tamamen doğaldır. Hiçbir şekilde ilaçlama vesaire olmamıştır. Hani aldığınız ürünleriniz gerçekten ilaç olmayan, sağlıklı, bildiğiniz, gördüğünüz, zaten hep takiptisiniz. YouTube'da da paylaşıyoruz nasıl yaptıklarımızı. Hani bilmediğiniz şeyleri kesinlikle almıyoruz. Başkalarından ürün almıyoruz. Kendimiz yapıyoruz. Hani çok zorda kalırsak köylü bir teyzemiz var. Bazen ondan alıyoruz. O da hani eksik ya da ekstra isteyen biri olursa güvendiğimiz, bildiğimiz bir teyzemiz var. Ondan alıyoruz. Hatta geçenlerde çekmiştik, sabun yapıyordu. Evet. O teyzemizdi. Ondan da yani hem ona destek olmak adına hem de işte hani olmayan ürünlerden bazen ondan tedarik etmek adına bildiğimiz birinden alıyoruz. Öyle herkesten gidip bir şeyler almıyoruz. Öyle yani. Size armut reçelimizi göstermek istiyorum. Biz bu armutları biliyorsunuz hani bu hiç ilaçlanmayan, içinde kurt olan, çok sağlıklı, hani o Canan Karatay'ın söylediği armutlar var ya, o armutları yiyin dediği o armutlar işte bunlar. İçerisinde asla ve asla ilaç vesaire olmayan, kendi kendine büyümüş, tamamen doğal armutlardan yaptık. Bunları da siparişlerimize ekledik, Shopier listemize. Bunlardan da alırsanız çok mutlu oluruz. Armut reçelleri sizi bekliyor. Vallahi bayağı çok yaptık. Bunları alın. Çok güzel. Vallahi armut reçeline bayılacaksınız. Hele yediğiniz zaman tadına doyamayacaksınız. Yani sırf içerisinde zaten armut var. Çok lezzetli. Biz böyle aşırı derecede yoğun jöle gibi yapmıyoruz. Yani bakın böyle çok sıvı da değil. Homojen yani. O şekilde. Şimdi bir şeyler daha getiriyoruz yeni doğal listemize. Bakın bunun ne olduğunu bilen var mıdır? Evet, defne yaprakları. Defne yapraklarını topladık. Onları şimdi kurutmaya aldık. Bunlar kuruyacak. Bunları şimdi paket alacağız. Bu paketleri de içerisine koyacağız. Bunların faydalarıyla ilgili size bahsedeceğim. Ya inanılmaz derecede defne yaprağının faydaları var. Hatta siz de internetten de girip bakabilirsiniz. Ateş düşürücü özelliğine kadar inanılmaz derecede faydaları var. Bunları paketleyip yeni doğal ürün listemize koyacağız. Önce paketlerini almamız gerekiyor tabii. Onu da size şimdiden buradan haber vermiş olayım dedim. Defne yaprağı ile ilgili lütfen Google'dan bakın. Ne kadar çok işe yaradığını, neler yapıldığını. Yani saçları bile çok güzel bir şekilde yoğunlaştırıp besleyici özellikleri varmış. Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Onun dışında siz bakabilirsiniz.
Biz geçenlerde neler yaptık neler. Bakın bir sürü erişte yaptık. Görüyorsunuz böyle mis gibi eriştelerimiz. Siparişlerimizi verince hepsini elimizde hiç kalmadı. Bayağıdır da erişte yapmamıştık. Geçenlerde havanın güzel olduğunu şey yaparak, fırsat bilerek hemen eriştelerimizi şu şekilde yaptık. Onları da şu şekilde gördüğünüz gibi hemen paketledik. Şimdi devamlarını onları da paketleyeceğiz. Böyle bu şekilde 2 tanesi 1 kilo geliyor. İçerisinde bol bol yumurta, süt ile yaptık. Gidenlere inşallah afiyet, şifa olsun. Çok güzel eriştelerimiz. Çok lezzetli. Bunlar biliyorsunuz çok sağlıklı. Özellikle kalp ve damar hastalıkları için çok sağlıkları varmış ve kemik sağlığı için çok önemli. O yüzden çocuklar için özellikle çok faydalı. Yaşlılar için çok faydalı. Erişteyi mutfaklarınızdan ihmal etmeyin. Bugün hava çok güzel. Sabah çok soğuktu. Eriştelerimizden bir tane yiyeyim ben. Çok güzelmiş. Canlı. Acıktım ben ya. Biraz erişte yiyelim şöyle kıtır kıtır. Vallahi çok güzel. Eriştelerimizi yaptık. Vallahi canımız çıktı. Buram yumurta kokuyor vallahi. Buram. Değil mi? Bol malzemeli. Hiç malzemeden çalmıyoruz. Bol ne varsa alıyoruz. Yumurta da malum. Yumurta zaten köy yumurtası. Aynen, köy yumurtası olduğu için Süt ineğimizden. daha pahalı oluyor bizim için. Evet. İneklerimizin sütlerini sağ olsunlar bize veriyorlar. Sorun çıkarmıyorlar o konuda. O yüzden iyi oluyor. Onun dışında başka ne yaptık? Çekmedik biz o gün video ya. Çektik biz o gün. Hep Instagram videosu çektik. Hatta o gün Instagram'da canlı yayın açtık. Canlı yayında birlikte kestik sizlerle. Şimdi hani Instagram'ımızı takip edenler varsa onlar bilirler değil mi? Canlı. Vallahi nasıl kestiğimizi bilmedik. O kadar hızlı kestik ki. Bize de iyi oldu, moral oldu. Hem bize iyi oldu, moral oldu dediğin gibi. Hem de hızlıca anlamadık yani. Soruları falan cevaplandırdık. Çok güzel oldu. Şimdi ben demin gösterdim ama istersen sen de söyle. Şimdi kurutuyoruz ya bunları. Evet. Ne yapacağız bunları? Ne faydaları varmış? Saç için saç mı çıkartıyormuş? Böyle bir şey duydum. Ya öyle bir şey ki bunun suyunu sürdüğün zaman bitleri bile yok ediyormuş. Gerçekten Evet. mi? Oo, Onu ben de yeni duydum. çok güzel kokuyor. Defne yaprakları. Evet. Öyle yemeklerde kullanabilirsiniz. Çayını içebilirsiniz. Değil mi Yani çok hepsi? şeye faydası var. Bir de bir şeylere, yaralara falan mı yapılıyordu? Öyle bir şey mi dedin sanki? İnternetten bakmıştık yani. Evet. Biz o kadar çok faydası var ki, bir sürü faydası var. Şu anda hepsi gitti. Hani kan şekerini bile dengeleyici özelliği var. Onu muhtemelen işte çay olarak içeceksiniz. Evet. Biz şimdi kuruttuktan sonra onları paketleyeceğiz. Shopier listemize koyalım artık onları. Evet. Bir de kış olmasının avantajı yeşil koruyacak. Ay o çok güzel bir şey. Sararmayacak. Yani yazın kuruttuğunuz zaman Rengi biraz açılıyor. Rengi açılıyor. Benimki mesela biraz açılmıştı. Ya bunlar böyle yemyeşil kalacak. Şöyle gördüğünüz gibi. Kurumak üzere zaten. Evet, kurumuş sayılır yani. Evet. Bayağı kurumuş. Gönderebiliriz yani. Kuru. Ben şimdi bunları Shopier'e koyayım. Kan şekerini falan düşürmek isteyenler varsa lütfen baksınlar, bir de özellikle. Ateş düşürücü etkisi varmış çay olarak içtiğinde. Evet. Ya internette çok yazıyordu. Aynen, internetten bakın, çok faydası var. Hani illaki size faydası olacaktır. Özellikle akşamları, kış vakti çayını yapıp içebilirsiniz. Şöyle 1-2 yaprak koyup 1 kase kadar, değil mi? Yeterli olacaktır. Evet. İnşallah ailenizle tüketirsiniz. Şifa olsun şimdiden. Gidecek olan sevgili takipçilerimize inşallah şifa olsun. Kargolarınızı gönderiyoruz. Yeni siparişlerimizi almak isteyenler olursa Shopier linklerimizden sizlerin siparişlerini bekliyoruz.
Evet, artık güzel haberi açıklayalım mı? Açıklayalım. Size bir haberimiz var. Biliyorsunuz, duyduk duymadık demeyin. Aynen. Biliyorsunuz uzun zamandır biz zeytin topladık. Bayağı bir vakit aldı. Size bununla ilgili geri dönüş yapacaktık. Artık güzel haberi verebiliriz. Zeytinlik aldık dermişim. Buna ne başım bile güldü. Bir anda şöyle. Gerçekten mi, nerede? İnşallah olacak. İnşallah olacak. Allah büyüktür. Evet, zeytinyağlarımızı sıktırdık. 0.5 dizem artık zeytinyağlarımız hazır. Doğal ürünler listemizde artık zeytinyağlarımız da var. Gördüğünüz gibi böyle. Şu anda elimizde kaç kilo? 200 kilo civarı. 200 kilo falan. Donmuş. Donmuş. Hemen gösterelim. Gerçek yağ olduğunu nasıl anlayacaksınız? Allah'ım, böyle bir koku olamaz yani. Bakın nasıl donmuş. İşte gerçek zeytinyağı bu şekilde donuyor. Tereyağı gibi şu anda değil mi? Evet, tereyağı gibi ve 0.5 dizem, kesinlikle bekletilmeden hemen fabrikaya el değmeden oksijensiz ortamda, tertemiz bir ortamda sıktırıldı ve hemen varillere konuldu. Şimdi biz bunları doğal ürünlerimize ekleyeceğiz. Hemen göstereceğim onu da. Evet, yeni bebeklerimiz hazır. 500 milimlik ve 1 litrelik olmak üzere 2 ayrı şişe yaptık sizler için. Çok emek verdik. Çok uğraştık yağlarımızı doğal ürün listemize koyabilmek için. Sonunda oldu. Yaşasın. Başardık. Çünkü güzel ve kaliteli ve içerisinde herhangi bir hile olmayan, biliyorsunuz hile çok fazla kullanılıyor maalesef ve maalesef çok üzülerek belirtiyorum. Böyle bir şey olmadan hani doğruyu size göndermiş olmanın en büyük mutluluğu var içimizde şu anda. Evet, gözlerinizi kapatın. Yeni bebeklerimizi gösteriyoruz. Daradadam. Ya çok tatlısınız. Çok güzelsiniz. Evet, zeytinyağlarımız hazır. Şimdi ilk iki siparişimizi veren sevgili takipçilerimize çok teşekkür ediyoruz. Bunların yeri hazır. Bir tanesi Selin Taşçı hanımefendiye, diğeri de Mesut Şener beyefendiye gidecek. İnşallah şifa olsun her lokması, her damlası diyelim. Çok mutlu olduk. Biz ilk siparişlerimizi alınca gerçekten o kadar çok sevindik ki böyle çığlık attık ya. Gerçekten çığlık attık değil mi? Evet. Valla nasıl oldu? Çok güzel oldu. Evet, gördüğünüz gibi şişelerimiz cam şişede. En kaliteli şekilde size göndereceğiz. İnşallah hepinize tek tek şifa olmasını diliyoruz. Cam şişelerde olacak. Merak etmeyin. Onun dışında içerisindeki yağ oranı zaten 0.5 dizem demiştik. Sen de söyle bir şeyler. Yağımızla ilgili. Yağımız çok güzel. Afiyet şifa olsun. Başka özelliklerini söyle. Neden bu yağı almalılar? Çünkü biz topladık. Neden? İçinde hiç hilesi, hiçbir şeysi yok, hiçbir katkısı yok, koruyucusu yok. Zaten toplarken de hepiniz şahit olduğunuz en son topladığımız bahçemizin yağları. Öyle 0.5 dizem. Afiyet olsun. İnşallah afiyet olsun. Gerçek zeytinyağı zaten boğazınızı yakmalı. Onu söyleyelim. Hani kokusu buram buram gelmeli ve buzdolabınıza koyduğunuz zaman donmalı. Donmayan bir zeytinyağı değildir. Yani böyle tereyağı gibi oluyor. Zaten gördünüz biraz önce nasıl donduğunu. Bunlar çok önemli. Zaten kalp ve damar sağlığı için çok önemli. Zeytinyağımız. Vücudumuzun bağışıklığını güçlendirmesi için zeytinyağımız çok önemli. Zeytinyağları çok güzel şeyler. Çok emekle sarf edilerek toplanıyor zaten. İşleniyor, toplanması soğukta vesaire derken buralara kadar geliyor zeytinin yolculuğu işte. Sonunda zeytinyağı olarak sizlerle inşallah buluşturacağız. Giden herkese inşallah şifa olsun. Çok teşekkür ediyoruz destekleriniz için. Daha çok desteğinizi bekliyoruz. Zeytinyağlarımızı alın. Ama muhtemelen herhalde çok hızlı bir şekilde gidecek ve kalmayacak. Çünkü geçen sene de öyle olmuştu. Evet. Değil mi? Geçen senenin
Nasıl oldu? Bir anda yurt dışına çoğunluğu gitti. Değil mi? Yurt dışına çok çoğunluk gitti. Ama yurt içinden de alanlar oldu. İnşallah şimdiden şifa olsun. Bu arada ilk birkaç siparişlerimiz torpilli. Çünkü ilk müşterilerimize, takipçilerimize göndereceğimiz için onlara birazcık böyle yaprak da göndereceğiz. Bu arada bunları kurutun, onları da satarsınız diyen çok takipçimiz oldu. Biz bunları da kurutacağız. Ve bunları da satışa sunacağız inşallah. Çok çok faydası var. Onu da şimdiden bilgisini vermiş olalım. Herhangi bir ilaç veyahut da hormon vesaire yapılmadı bu ağaçlara. Yani ben bildim bileli belki 100 yaşında, hani ben bildim bileli daha hiç ilaç, gübre, hiçbir şey kullanılmadı ağaçlarda. Evet, o yüzden gönül rahatlığıyla çayını yapıp içebilirsiniz. Bu ilaçlanmış mı acaba, ilaç mı içiyorum ben diye düşünmenize gerek yok. Gönül rahatlığıyla biz bunları da şopiyere koyacağız. Bunları da böyle çay yapıp içebilirsiniz. Kurutacağız. Zaten kurudu galiba bunlar, değil mi? Bayağı daha kuruyacak. Biraz daha kuruyacak. Onları da inşallah sizlere göndereceğiz. Şimdiden şifa olsun. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.